أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض. أعدت للمتقين. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين. والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم أو ظلموا أنفسهم ذكروا wastaghfaru li dhunubihim. Wa man yaghfirudh dhunuba illallah. Wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtihal anhar. Ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannat. Wa jannatun tajri min tahtihal anharu khalidina fiha. Khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin ash shakirin. Balasan o Allah a giyangkoto a loks tano, pagari niyo, sii ko kiyabatiyaa niyan ko sabaad ko manga ayatan o Allah, nago balasan kano niyan a langolangowan a tomiyandeng on sa matanos a pamamakin'gan. Sabap roo na sii ko onaan o da tano pn katawaga sii ko paganay a muhadir tano na pphakabolos tano a giyangkaya loks tano, kapapantagan a speaker sii sa giyangkaya board, da salakaw ki Honorable Speaker Pangalian Balindong, taros ka sa kapipiya a ginawa. Sabap roo na giyangkanan a manga bangsa mi a tomitindg san pn na ploba kano dn sa kaontodan iyo para mapiya a kapakapphamakin'g tano. Sabap roo na banda a mapiya na ipaladami rkano so paganay a muhadir tano. Da salakaw a rowar ki Al-Shaykh Al-Da'i Al-Alim Hanif Mimbala, tandngan tano sa Tanos a pamamakin'gan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله مبلغ الآمال، الموفق إلى صالح الأعمال. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي أمر بحفظ الأديان والعقول والأعراض والأنساب والأموال، ونهى عن إضاعة شيء منها أو تعريضها للزوال. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الهادي من الضلال إلى الدين القويم، الذي نهى عن إضاعة المال، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم يبعثون. أما بعد، مستمعينا الأعزاء ومستمعاتنا الكريمات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daan tano a pimbantobantog so Kadnan tano a Rabbul Alamin a matatangkd a skaniyan i kirk sii sa giyangkoto a maito man a bantogan sii sa giyangkaya doniya na sampay sa alongan a maori. Na go siyalawatan tano so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pd iran so manga pamilya niyan, go so manga sahaba niyan, lomagad ko manga taw a miyokit sii ko parinta o Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oriyan oto na inipalad rkano a giyangkoto a salam a niniyatang ko sa mapiya a giyangkoto a mapapadalm on a paganay ron na kapipiya i ginawa, na kalilintad, na katitikna o mokarna, na pakimbagian iyan rkano sii sa giyangkaya doniya a langowan a tomiyalabok imanto sii sa giyangkaya mapiya a kapipita sa giyangkaya Islamic seminar tano. Na aya maana na di tano kamblablagn ko kapakatalingoma tano sa hadapan sii ko Allah. Ikadowa, na giyoto dn i biyaloy akn a odas-odas akn nago panabi akn nago kokormat akn rkano a langowan a miyakamasa imanto. Malagid dn so manga dato nago so manga bai. Di a sangkanan sa grar, antaa ka da ka sangkanan sa grar na pagmpaglin akn skano dn riyangkom sii sa giyangkoto a kiyasalama ko rkano. Sa giyoto dn i biyaloy akn a palad akn rkano nago pkhormat akn rkano ko kinipalad akn rkano. Di man i maghang. Sa mida pilit so bontal akn. Maghang. Ikatlo, na panalamat sii sa giyangkaya kiyalimod tano. Sa aya mataan bnar na aya sabap a kiyalimod tano na miyokit sa tandingan a mapiya o manga taw a mamponay sa akal a di makasasakoya, makapamagoyata sii sa giyangkoto a mapiya. Sa kamamataan iron, sa kapagoloan iron a giyangkaya dato tano a kababantogan, bisambisambi a ragon, na aya tano dn pktopili, na oto sii sa giyangkoto a kapkhababayai tano ron sii sa giyangkoto a kapitali a giyangkoto a galbk iyan, nago giyangkoto a panagontaman iyan, na aya maana na giyangkoto a kapkhaborantaw o agama tano a agama Islam. Na giyangkaya loks tano a tonganay a mala so panamar iyan. Igira a manga pd a kalilimod na di tano sii kailay, na imanto na inipoon ko paganay na katayapan imanto na kamamasa tano a so dn so kababantogan ko dato tano a speaker sii sa giyangkaya bang. Oway, pangnin ta ko Allahu Ta'ala a pagomanomanan o Allah so menang iran, pamakalndod o Allahu Ta'ala so manga omor iran sii sa giyangkoto a di iran di kikoatan, o di iran di kanggalbka, sii sa giyangkoto a ikasosoat o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oriyan oto na giyangkaya kiyatalabok tano sii pagmpaglin tano dn a makapniyat. Pangnin ta ko Allahu Ta'ala a mlagilagid tano sa niyat. Aya bo a sabap a initalabok tano sii na pantag bo sii sa giyangkoto a andamanaya i kapakaoma niyan sii sa giyangkoto a katao tano odi na miyasabot tano sii ko agama tano a agama Islam. Giyangkaya kadarpa sii sa giyangkaya lagid aya kalilimod na di aya ibarat sii ko manga pd a kalilimod a kna o ba kalilimod sii ko agama tano a agama Islam. Kagiya aya mibibiyai niyan sii ko kalilimod a salakaw ko kalilimod ko agama a pkhababayaan o Allah. So langowan o manga taw a miyakapikir, miyakapniyat, na sii dn ko kiyaganat iyan sii ko walay niyan. Oway, na sabnar-sabnar dn a aya niyo gdagdaan a giyangkoto a lakad iyo, khutwa, lakad iyo a kawanan, na anda dn i kilakad niyo ron na satiman a mapiya. Ilakad so diwang, satiman a marata a miyalakad. Aya dn iyo ko kadakl a minilalakaw niyo, apiya pn a miyagda kano sa trak. Oway, a so Allahu Ta'ala skaniyan dn i matao ron, tig iyan ka. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tig iyan, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu tariqan min turuqil jannah. Sahhalallahu bihi tariqan min turuqil jannah." Pd sa maana a giyangkoto a katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sadn a tig iyan sa taw a mokit, odi na komdg, odi na somong sii sa giyangkoto a pkhalimod on a giyangkoto a manga taw. Sa aya bo a kapkhalimod on a giyangkoto a kapamakin'g iran odi na kapganay iran sii sa giyangkoto a agama iran a agama Islam. Na plbolbod on o Allahu Ta'ala a giyangkoto a lalan. Antonaa a giyangkoto a lalan? Na lalan a pd ko manga lalan sii ko kasorgaan. Sa lagid aya giyangkaya kiyatimo iyo sii, na pd aya sii ko lalan a kisold kano sii ko sorga. Ka kagiya giya i kasosoat iyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikadowa, na so manga malaikat o Allah a pakasasangan iyan sa giyangkaya lagid ai. Na sasayapan iyan odi na kakayatan iran a giyangkoto a manga papak iran sa sisaap-saap siran sii sa giyangkoto a manga taw a pzongowan sa giyangkaya lagid a aya kalilimo. Malo niyo man anan gdagdaa. Oway. Poyongan so president na aya poyongan na lagid iyan a manosiya. Na skano na aya niyo piyakapayogan o Allahu Ta'ala so manga malaikat iyan. Allahu Akbar. Malo niyo anan gdagdaa giyangkoto a kapkhababayai o Allahu Ta'ala sii ko manga taw a pndarpati sa giyangkaya. Kna o aya kapndarpatan o sii na pantag sa giyangkaya manga gasol a maririparang sii. Mapiya dn oto ka kagiya pd sii sa giyangkoto a kapphagilta o manosiya a giyangkoto a kapphaguyag-uyag iyan sa mapiya. Na pd a giyangkoto a aya maana niyan na giyangkoto a kakoyagan. Walay, na aya baloy o asas o pamakokowan na kaonayan sii ko di a tiyo, na giyangkoto a kandarpa iyo sii na pantag sa panoroakan iyo sii ko Allah ko kapagkawali sii sa giyangkoto a sabot iyo. Innamal a'malu binniyat. Mataan man a tig o Rasulullah, aya bo a kaparoli o manosiya, ba iyan sa kadato, ha, sii ko di niyan di manggalbk, na sabap sa kapniyatan. Antonaa i niyat on na niyat a mapiya, makaayon sii ko kabaya o agama tano a Islam. Oriyan oto na sabap sii sa giyangkaya oras tano a mapontong ka imanto na yawmul Jumu'ah, giyangkoto a kabasa a giyangkoto a insi tano, oway, so sabaad ko manga ulama tano na pkhaasay pn sii ko manga masajid na pd a koronai. Khapakay a pito anak na ig sii ko manga kakakolay akn odi na manga pagari akn, manga ari akn. A giyangkaya bandingan a inibgay rakn a giyangkaya tatandingan sa giyangkaya programa. O ba niyo tangkapa a giyangkaya kiyapakatindg akn sa hadapan iyo na ba akn kabaya a ginawa a sakn i mimbayabaya sa maogo, odi na title, bandingan a pgosayn ko rkano. Ka aya mataan bnar na piyaliwatan ka biyo tatandingan sii sa giyangkaya programa sa oman i isa na video ibigan sa title, ogaid na giya i inipantag iran rakn a giyangkaya lagid aya bandingan. Ino pn maoto a giyangkai a mapiya, na manalamat tano sii ko Kadnan tano a Rabbul Alamin. Ka so manga ulama iyo na saban-sabanar dn a di kagarapan siran sa torog sa pantag bo sa giyangkoto a di ran di kandirogoda sii sa giyangkoto a andamanaya i giyangkoto a totorogan na o ba makaraw, na giyangkoto a tomatangkiri na o ba makasarmpang. Oway, na so malilipat na makatalod o piyapiya, na makaparisakay sii sa giyangkaya kiyapakatalingoma a giyangkaya bolan Ramadan. Ka kagiya mataan na giyangkaya kiyapakatalingoma a giyangkaya Ramadan na so tig o tibasa on a kambosaka, odi na katmbaka. Oway, na pamangkotan tano a giyangkaya kiyapakatalingoma niyan rktano. Ka di tano man katawan o kirampay tano ron sii sa giyangkaya kapakatalingoma niyan paroman. Ka giyangkoto a kabasa a giyangkoto a insi tano kagiya. Oway, adn a pninggilan tano sii ko mipos a Ramadan. Opama na khapakay a minirampay sa pira polo, na imanto na khapakay a di tano siran sii kamamasaan, sabap dn sa miyaona siran sa tangan o Allah Ta'ala. Sabap roo na giyangkaya inibgay iran rakn a bandingan. Oway, na di kano ron khatkawi ka saban-sabanar dn a aya mataan bnar na giyangkaya di kasabandinga sii ko manga bandingan odi na manga kokoman sii ko agama tano a agama Islam. Na limo, na gagaw sii ko manga taw a marararang sii sa giyangkoto a galbk a isasapar o agama tano a agama Islam. Giyangkaya bandingan na tharoon ko a pira goragoran na giya dn pn ka opama na kaaloy sii. Oway dn ko langon o di mangosiyat na igira na pkhaaloy iran, ogaid na aya mataan na kna o ba giyoto i puntos, na go ba giyoto i title a pgosayn iran, ka ba dn oto pkhasagdi. Ogaid na imanto na iran a kna inipantag, na giyoto a tig iyan a pagarapag ko sii ko manga pagari akn, oway, manga ari akn, a o ba adn a kararang sii sa giyangkaya bandingan, na bgad iyo rakn a maap, na gorila, ka aya mataan a bnar na limo sii ko manga ari ami, na go so manga kaka ami, a aya maana niyan na siran na marararang siran, odi na aya maana niyan na malo siran, opama ko kowan na maapd sii sa giyangkaya langit ai, na giyoto dn i aya maana niyan na kiyapakainngka. Giyangkaya pitharo iran, al-mukhaddirat wa adraruha. Ipagomana kano, opama ko adn a oras, wa ma ilajuha. Al-mukhaddirat, tonaa i mukhaddirat, giyangkoto a imanto a mabebember sii sa giyangkaya miyakambalabala a tig iran a shabu. Giyangkanan a shabu, na khapakay ron pn a ipd tano ron a giyangkoto a maisir. Antonaa i maisir? Giyangkoto a kandarmat. Apiya antonaa sii ko piglas iyan a kandarmat. Na mbalayan iyan a kinisapar on o agama tano a agama Islam sa tarotop a kinisapar niyan on. O plakay tano na antonaa i bolong iyan. Sabnar-sabnar a miyakatalingoma so agama tano a agama Islam bi jumlatin minal ahkami wal adab. Kiyapakatalingoma o agama tano a agama Islam, oway, na sii sa giyangkoto a nggogolalan sii ko manga hokoman, na go giyangkoto a manga didobiyatan, oway, sii sa giyangkoto a kasiyapa ko manga manosiya, sii sa giyangkoto a btad a di mapiya sa makaaya, sii opama makaayon sii sa giyangkoto a btad a mapiya a giyoto dn so agama tano a agama Islam. Tahfazu linnasi uqulahum wa amwalahum. Aya maana niyan na aya kiyapakatalingoma o agama tano a agama Islam na siyap sii ko kalangowan, kadndn o manosiya, kadndn o pagtaw. Na giyangkoto a kasiyapa sii ko manga manosiya, na siyapa sii ko manga okol iran, sii ko manga akal iran, so manga pamikiran iran. O andamanaya i katanor iyan sa giyangkoto a mapiya a rogorogod na go mapiya a btad. Wa amwalahum, na go so manga tamok iran sii ko kapagosara iran on, na makaayon sii ko agama tano a agama Islam. Ka di mabaloy a pd sii sa giyangkoto a kapagola, di mabaloy a giyangkoto a kapagosara iran sii ko tamok iran a pd sii sa giyangkoto a inisapar o agama tano a agama Islam. Ka kagiya tabiya, tabiya, na giyangkai ba pagosay tano, na amay ka roo pagosar, na sabnar-sabnar na aya kipantag iyan a giyangkoto a kapagosara sii sa giyangkoto a tamok. Wa a'radahum, na go giyangkoto a manga maratabat odi na giyangkoto a. Na igira na giyangkai ino aya pagosaya, ka kagiya aya mataan na so manga taw a marararang odi na makaoobay, aya pn o ba pd sa di nggalbk sa giyangkaya na di dai. Ka aya mataan a bnar na so agama tano a agama Islam na kna i o ba kano iran pkalilipati. Ka sabnar-sabnar dn a aya kabaya iran na masiyap kano sii sa giyangkoto a opama niyan na sii ko kaolog iyo sii sa giyangkoto a landng, odi na sa giyangkoto a maya-boya, na aya maana niyan na so maolog iyo na makaibarat sa talian na talian a ptoyotonon iran sii sa giyangkoto a maana sii sa giyangkoto a opama niyan na giyangkoto a kalolan a miyamanabitabi, odi na sii sa giyangkoto a landng, ka nggamitn kano iran on. Na giyanan so manga katharo iran, katharo o Allahu Ta'ala, na go katharo o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a giyanan i mababaloy a ipnggamit iran rkano, odi na ikawa iran rkano sii sa giyangkoto a kapapadalm iyo sa giyangkoto a malibotng ko taman a malibotng. Wa qabla dhalika tuqawwi imanahum. Onaan angkoto na sabnar-sabnar man a pphakabagr o agama tano a agama Islam so manga paratiyaya iran. Ha? Pkabagr o agama tano a agama Islam so manga paratiyaya a giyangkoto a manga taw. Na ago giyangkoto a kasiyapa sii ko manga paparayan iran a kagiya giyangkoto a dadabiatan iran na igira na aya iran di mikowa na giyangkoto a paparayan a ikasisingay o agama tano a agama Islam. Giyoto i sabap a miyakatalingoma rktano so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qad jaa rasuluna al-karim sallallahu alaihi wasallam yuhillu lana ma taba wa yuharrimu alaina ma khabutha. Sabnsabnar a aya kiyapakatalingoma o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam sii rktano, yuhallilu lana ma taba. Na an iyan rktano mahalal a giyangkoto a mapiya. Antonaa i mapiya? Na aya katimbl a giyangkaya taba a mapiya na kalawalangowan a giyangkoto a pangnngkn, odi na manga galbk, odi na antonaa san ko pikls iyan a ikasosoat o agama tano a agama Islam, na miyakasold sa giyangkanan a pitharo a mapiya. Wa yuharrimu alaina ma khabutha. Na go pkharam iyan rktano, ipsapar iyan rktano a giyangkoto a shay khabutha a piyakarata. Marsi. Di khapakay a pamarolin o manosiya, di khapakay a nggalbkn iyan, di khapakay a pagobay ron, oway. Ka kagiya giyangkoto a kapagobaya sii sa giyangkoto a khaba'ith, manga rarasik, marata a galbk, marata a parangay, marata a lawan a inisapar. Na giyoto dn i kapnggalbka niyan sa giyangkoto a galbk. Ilay niyo man so agama tano a agama Islam sa giyangkoto a manga niyan. Ka aya dn iyan di tharoon a o ba kano pagobay. Na ba tig iyan a o ba niyo galbka. Paganay ron a saparan, na tig iyan a wala taqrabuz zina. Ay, o ba kano di phakarani. Ino oto? Na ba tig iyan a o ba kano zina. O ba kano phakarani. Anda kano di phakarani na sii sa giyangkoto a kazina. Sa maoto na langowan a wasail, manga okit, sii sa giyangkoto a ptharoon a kazina, na pagawatan tano ron a giyangkaya ginawa tano. Di tano ron pagobay. Ka so kapagobay ka sii sa giyangkoto a lalangan, na giyoto dn i sa giyangkoto a kapibolog iyan. Na so kapkirbka na giyoto dn i kagolog ka sa giyangkoto a galbk a inisapar. Ilay niyo man so apo tano a Adam, ago so ina tano a maya so Hawa. Sii sa giyangkoto a kinisapar kiran o Allahu Ta'ala. Sii sa giyangkoto a kayo, antonaa i pitharo o Allahu Ta'ala, "Wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna minaz zalimin." Ilay niyo man oto a lalangan. Ba aya pitharo iyan o ba kano kan sa giyangkanan a kayo, aya pitharo iyan na o ba niyo pagobaya a dowa karoma i a giyangkanan a kayo. Ka mataan-mataan a mbaloy kano pd sii ko pagalalim. Malalim iyan a ginawa niyan. Ilay niyo man oto. So dn so apo tano a Adam na inisapar kiran a karoma i o ba siran pagobay sa giyangkoto a kayo. Sabap sa giyangkoto a so kapagobay iran on na kagiya so shaytan na skaniyan i aya maana na tomititay sa giyangkoto a oras sii sa giyangkoto a btad iran o andamanaya i kagawii iyan kiran sii sa giyangkoto a dadabiatan a di mapiya odi na galbk a inisapar o Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyoto i sabap a piyakaona kiran o Allah Ta'ala a giyangkoto a lalangan. Oway. Sa o ba kano pagobay, o ba niyo pagobaya a giyangkanan a kayo ka baloy kano a pd sii ko manga palalan. Kaw. Na sktano mambo, na iyatid a masa, ka kointa niyo i kiyapakakowan o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miyakalabi sanggibo ragon. Oriyan iyan a miyakawaris so manga ulama iyo, na di ran dn aya di sabandingn, ogaid na giyangkoto a igira na adn a khagat sii sa giyangkoto a poso o manosiya, na adn pman a ba niyan dn pkalambot sa giyangkoto a poso iyan. Giyanan. So kiniropaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yuhallil, wa yuhallil. wa yuhillu lahumut tayyibat wa yuharrimu alayhimul khaba'ith. Sii sa Suratu Al-A'raf. So Allah subhanahu wa ta'ala na iniwasf iyan man, iniyopa niyan a giyangkoto a khapakay na go hiyalal iyan a giyangkoto a kapamoriyalay, kapamoharoliya tano ron, na kanggalebeka tano ron, na kakadna tano ron, na kanggalebeka tano ron. Na go iniropa niyan rktano mambo a giyangkoto a di khapakay o ba tano nggalebeka na ba tano kada. Na giya i, na sabaad-sabaad a katawan tano dn na aya wata a bnar na kagiya so shaytan a di niyan di pndaraan sii ko pangilay o manosiya, na go giyangkoto a pamana akal iyan, na giyoto i sabap a igira a pagdolog so manosiya sa giyangkoto a di mapiya a btad. Wa yuhillu lahumut tayyibat. Oto. Hiyalal rkano o Allah, odi na hiyalal iyan kiran. Tayyibat, na giyangkoto a manga pipiya. Antonaa i manga pipiya? Na giyangkoto a kabasa tano. Langowan dn a mapiya a pnggalbkan ka, na igasoat rka o Kadnan ka a Rabbul Alamin. O pangnngkn na o knan ka, na halal rka, mapiya a kapakatana iyan sii ko tiyan ka, mapiya a kapagda a manga ongkat sabap sa tayyib, mapiya. Oway. Wa yuharrimu alayhimul khaba'ith. Khaba'ith, manga rrsik, ha? Madakl, khaba'ith. Manga rrsik. Hiyaram iyan sii kiran, odi na sii rktano, na giyangkoto a manga khaba'ith. Antonaa i khaba'ith? Na langowan dn mambo a manga galbk, pangnngkn, ha? Langowan a inisapar na makasosold sa giyangkaya khaba'ith. Aya katimbl iyan na aya ppantasan sii a pamikiran na giyangkaya di tano di pagosay. Oway. Mlagid dn a giyangkoto a opama na pangilkn, odi na giyangkoto a opama niyan na knon, paginmn on. Na lagid dn mambo oto kasompaw. Na mlagid dn a giyangkoto a kinisapar on. Oway. Manga oripn o Allahu Ta'ala, amay ka maolog, odi na mapadalm, odi na manggalbk a giyangkoto a taw a giyangkaya di tano di pagosay, oway, a isasapar o agama tano a agama Islam, na antonaa i kapkararad iyan, antonaa i kapakapmbtad iyan sii ko ginawa niyan, sii ko pamikiran iyan, sii ko lawas iyan, antonaa i kasowa iyan sii ko kapagingd, antonaa i mapmbtad. Magosay tano ron sa mapmbtad ko plakayan tano ron. Amay ka mapadalm a giyangkoto a taw, idha waqa'a ahadun min hadhihil khaba'ith. Amay ka mapadalm, odi na maolog, matago a giyangkoto a taw sa giyangkoto a manga galbk a manga khaba'ith, manga rrsik a manga galbk, inisapar o agama tano a agama Islam, na paganay ron, antonaa i mapmbtad, faqad afsadat akhlaqahu. Allahu Akbar. Aya katharo na sabaad-sabaad a miyaantiyor, miyabinasa, miyalaklak. Mlagilagid anan sa basko, mlagilagid anan sa maana. Miyaantiyor, miyabinasa. Akhlaqahu, so poso iyan. Manga pagari ko lay, pagari ron a kapkararad iyan. Na aya dn a binasaan a giyangkoto a mukhaddirat, giyangkoto a shabu. Na ino mapakatana tano, ka kagiya aya mataan na so kabasa o sabaad a giyangkaya wasiyat na makaibarat sa bolong. A giyangkaya bolong na amay ka lamdn ta opama niyan ko tablet na kibolongan so sakit ta. Na o di ta liyamlamd a kabataro dn tago na madn psa no so na giyoto na magagdam ka na da dn a ba niyan kakowa. Lagid mambo a giyangkaya wasiyat a so kapphakatana iyan, na go so kapphakidngan tano ron. Oway, na adn oto a taw a kapd sii ko poso iyan a giyangkoto a wasiyat. Na adn pman a taw a giyangkoto a pamamakin'gan iyan na mlalambasa. Makin'g iyan ko diwang kawanan, na plambas ko kawanan. Giyanan so manga taw a di tarimaa sa bnar. Katatan, paganay ron, afsadat aqlahu. Antaa i pakaantiyo ron, aya pitharo na afsadat aqlahu. Aya pakaantiyo ron na giyangkoto a mukhaddirat, giyangkoto a manga khamr, khumur, giyangkoto a manga galbk a inisapar o agama tano a agama Islam. Aya katimbl iyan, basta inisapar, langowan a lalangan, na apiya pn aya kapagkaya tano ron a miyakapiyapiya, ogaid na sii ko kindalmdalmn ko pamikiran tano, na pkabinasa sii sa giyangkoto a kapagintaw tano. Ka langowan dn a inisapar o agama tano a agama Islam, na aya mataan na so kasonodan ka on ko kaparatiyaya ka on ko kapananggilai ka on, na giyoto i kamapiyaan ka ko doniya, na aya mala na so kapakatalingoma ka sa hadapan sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Afsadat aqlahu. Kaantiyo iyan so mukhaddirat, na aya dn minasa sii sa giyangkoto a akal a giyangkoto a manosiya. Allahu Akbar. Fa idha dayya'al insanu aqlahu, da'at daruratuhul ukhra. Amay ko na kamaantiyor, odi na mabinasa ko manosiya so akal iyan a giyangkoto a akal. O, giyangkaya akal na giyanan i aya maana niyan na lagid o di maolim sii ko manosiya. Ka amay ka da akal o manosiya na di mberamberang a kapingsoran iyan. Makaibarat sa malobila a giyangkaya akal na so pkhapikir ka na aya ngka di misasariya. Giyangkoto a pmbthalan na ino igira na mberamberang a kapingsoran iyan. Anda sabap na kagiya giyangkoto a akal iyan na di matatarotop. Minsan na somosold on so pamikiran a mapiya. Na aya kadaklan na giyangkoto a katiteng na giyangkoto a otak iyan. Giyoto. Na anda dn i giyoto i manggolawla, na sabaad-sabaad dn a miyailang, miyaantiyor, miyabinasa so kalangolangowan a giyangkoto a manga pipiya a manga galbk iyan. Oway. Kna ba giyoto bo akal iyan, ka anda i kabinasa o akal, ha? Na giyoto i maawid, di manobila, di mangoling ko manosiya, ka kagiya giyangkoto a pamikiran iyan a mapiya, na aya niyan di minggolalan. Fada'a dinahu wa da'a maluhu. Wa ghayru dhalika min mustalzimatihi. Aya maana niyan na amay ka maantiyor, mabinasa, mailang giyangkoto a akal o manosiya, na minirampat so agama niyan. Ha? Fada'a dinahu. Miyailang so agama niyan. Miyaantiyor so agama niyan. Manga oripn o Allah, manga pagari ami, giyangkaya kiyatharo on sa miyaantiyor so agama niyan, na ska bo a magagama na so kababaloy ka a Muslim, na giyoto i inantiyor ka na binasa ka, piyakapagombosay ka. Kna ba so kadadn o manga manosiya, na ba giyangkoto a kapati ko agama na pmiyada, ogaid na ska na so kababaloy ka a Muslim, na giyoto i kiyabaroa ka on. Ka sabap sii sa giyangkoto a galbk ka. Pd sii sa giyangkoto a. Wa da'a maluhu, na miyailang a giyangkoto a tamok a langowan a di ipamasa a pagosarn sii sa giyangkoto a mukhaddirat, nago giyangkoto a khumur, nago giyangkoto a maisir. Ha? Ipamasa sii sa giyangkoto a manga pagilk. Ipamasa sii sa giyangkoto a, ha? Para mating. Na miyaantiyor a giyangkoto a pirak a di ngka on di. Liyo sa giyangkoto a kababaloy niyan a israf. Ha? Katolaan. Na aya dn a kowan na giyangkoto a rarangit rka o Allahu Ta'ala. Sabap sii sa giyangkoto a lalangan a pzogokn ka a kna o ba ngka di katawi. Ka aya mataan a bnar na giyangkaya di kano sii di kapagosaya na katawan kano dn manay a giyangkoto a karata iyan. Ogaid na kagiya sabap sii sa giyangkoto a baya a ginawa a igira na aya rka di makapangoling, aya rka di makandriver, na giyangkoto a baya a ginawa na pipikira niyo, manga oripn o Allah, oway, a giyangkaya baya a ginawa na amay ka aya makapangondato, aya makapangondaya na da a kibgay niyan a gona, da a kamapiyaan o manosiya a sii pphakaon ko btad. So Allahu Ta'ala na aya ron dn dominidlir sa pitharo iyan a innan nafsa la'ammaratun bis-su'. Giya ina, katharo o Allah, na o ba tano di pangambar sa kadam. O, pagarapan akn sii ko manga pagari akn, giya ina di ro ba sa boya, da dn a kabasa akn sii a pamikiran, odi na katharo, o inonta na di ro ba sa kn rkano ko taman a kagaga akn on, kna o ba ko miyakalngan sa ilmo ka aya mataan a sakn na pd ako pn sii ko paganadan ko ay, kna o ba ko pn sii ko kowa sii ako mapd sii ko manga taw a pphaganadan, na so ilmo akn na tonganay a makmpt. Na giyoto i sabap a pd anan ko rkano na pphangni sa maap na nila, sii sa giyangkoto a kinega niyo ko kapilampiya so katharo akn. A o ba aya maana niyan na di kano ron tonganay a karinawan, na di kano di mamapa. Giyanan. Sabap sangkoto a kiyapayag tano sa giyangkanan a manga lalangan. O, na kailangan a giyangkoto a kapananggilai ron o ba maolog, odi na mapadalm a giyangkaya pangaloy tano sii sa giyangkaya lagid a galbk, sii sa giyangkaya lagid a pangnngkn, sii sa giyangkaya lagid a dadabitan, palangan. Paganay ron a pananggilaan tano na giyangkoto a sihhiyat, sihha, healthy. A giyangkoto a kababaloy o lawas a tatagompiya. Kababaloy o lawas a tatagompiya, na giyanan i aya maana niyan na pananggilaan tano, ka toon maolog a giyangkoto a taw, odi na mapapadalm sii sa giyangkanan a lagid anan a galbk, na aya mataan a bnar na paganay ron a pagantiyo niyan na giyangkoto a sihha. Giyangkoto a kahihealthy o manosiya. Na skano dn i pagilay ron sii ko kamamangsa iron. Ha? Sii ko kapapayag iyan ko kapkailay tano ron. Ino mangaday so manga taw na tagompiya so btad iran, mbiya so kapamana kambobolawasan iran, antaa ka antonaa i kapkailay iron. Na skano dn i di ron di progrogon sii sa giyangkaya masa tano imanto ko kapkailay. Paganay ron ko pagantiyo niyan na giyangkoto a kababaloy o taw a healthy sii sa giyangkoto a katatagompiya o lawas iyan na mbinasaan iyan. Wa aqliyan, na giyangkoto a miyaosay tano kagiya a giyangkoto a akal. Wa iqtisadiyan, na go giyangkoto a economy. Giyangkoto a aya maana niyan na economy na pmbinasa pn a giyangkaya lagid iyan. Wa ijtima'iyan, na go so kapphagingd. Ha? Da tano pn a imo sa isa manga kmpt a rogorogod odi na osayan, ka kagiya pagilay mo rasa kna iyan na kataya. Sobra dn a las nibi, na katao ko ron na daw aya kna iyan po. Oway. Giyanan i pagantiyo niyan na giyangkoto a kahihealthy o manosiya. So akal iyan, giyangkoto a economy, so kapphagintaw niyan sii ko aya maana niyan a kapphagintaw. Sii sa giyangkoto a makapantag ko sihha. Ha? Fa min an-nahiyati as-sihhiyya fa innaha, kataya o. Giya ina, kna o ba sakn i mimbaal so na galbk. Ka aya dn a kowan a so sii ko kitab na giya i misosorat. Fa innaha tud'iful jasad. Ha? Makaparatiyaya tano ron sa aya mataan a bnar a paganay a pagantiyo niyan, tud'iful jasad, na kalobayan iyan. Tud'if. Aya maana na aya pgay ron sa kalobay na so mukhaddirat, so khumur. Ha? Ka kagiya kabinasa niyan. Mapakalobay niyan. Ha, pagkorang so bagr iyan, opama niyan ko sii sa giyangkoto a paganay a da niyan pn kaolog sa giyangkoto a galbk a lalangan. Na skaniyan na pd sii ko tatagompiya, na pd sii ko mapiya i pamikiran. So kiyapd iyan sii sa giyangkoto a galbk a inisapar, na mimbaloy a giyangkoto a lawas iyan a miyakalobay, a piyakalobay a giyangkoto a mukhaddirat. Ilay niyo man oto. Wa tudhibu qiwahu. So puwersa niyan na khada. Khada. Anda i sabap? Na sabap sii sa giyangkoto a galbk a inisapar. Wa taj'aluhu mudminan 'alayha. Na aya mataan bnar na amay ka giyangkoto a taw na di dn makapikir na odi niyan dn osar na giyangkoto a akal, pamandapat iyan sa giyangkoto a mapiya a btad, di maganin, di tomoganin sii sa giyangkoto a di sasakoyaan. Na di dn aya na pd aya ko di tano di sasakoyaan. Na aya mapiya na giyangkoto a taw na mintinapakasong sii sa giyangkoto a manga bandingan, ka pkhapokaw a giyangkoto a pamikiran iyan a mapiya. Mudminan 'alayha, na pmbaloy a palaya mambo odi na aya katinggl iyan na sii sa giyangkoto a langon a galbk na kiyatagoan on sa hadith. Mapiya na giyangkanan a hadith, amay ka sii maosar ko kapiya niyan. Na amay ka sii ko maosar ko kapiya niyan, na aya pitharo na tawfiq. Ibarat iyan na ska na miyaadn ka ko sambayang na tiyawfiqan ka o Allah. Sa aya maana niyan na ska, na di ka dn mapaparo, di ka mitindg sa sambayang sii sa giyangkoto a kapakasold o wakto ka. Ibarat na Dhuhr, Asr, Maghrib, salawatul khams. Ilaya niyo so manga taw a miyalayam sii sa giyangkoto a galbk a mapiya, ka so dn so skiniyan, so dn so manga anggota iyan, na aya ron psogo sii sa giyangkoto a kapnggalbka niyan ko mapiya. Makaparatiyaya kano ron. Oway? Anda dn i kapagbangi ron, na igira na giyangkoto a pamikiran ka, na miyatingrgaan, na miyakakasakasay ka na sii ka miyakasangor sa masgit. Ka aya sabap sa giyangkoto a kiyatagoan sa adi ka giyangkoto a galbk ka a tawfiq, ka tawfiqan ka on o Allahu Ta'ala, ayodan ka o Allahu Ta'ala sii sa giyangkoto a galbk ka a mapiya. Na anda dn i kiyaoma niyan, na miyakaibarat sii sa giyangkoto a isit, opama niyan ko giyangkoto a time, na adi kaoma niyan na magodi. Odi na giyoto a time bomb, na adi kaoma niyan na pmbato. Na lagid ka di mambo, anda dn i kiyaoma a giyangkoto a pnggalbk ka na miniporot ka, odi na miyakaopiya o loks sa lopa. Sabap sii sa giyangkoto a kiyatago rka a giyangkoto a akal a pamikiran a miyabaloy a tabiat ka. Ka aya mataan bnar, ka amay ka di mabaloy a tabiat o manosiya, na ino barasambayang, na ino pn barasambayang, ka skaniyan na mimbaloy a tabiat iyan a giyangkoto a kapanambayang. Opama niyan ko kna o ba ngka tabiat so kasambayang, manga oripn o Allah, na adn oto a oras na pakalilipatan ka odi na kalilimbanan a giyangkoto a kapsambayang ka, ka kagiya da mabaloy a tabiat ka. Na so manosiya a giyangkoto a galbk iyan, na kna ba niyan tabiat, na adn a oras na di niyan mapnggalbk. Bnar aya na akal. Lagid dn a giyangkoto a galbk a inisapar, na amay ka maadi kon so taw, oway. Na so man so Allahu Ta'ala, na sadn sa taw a panamaran iyan, na sabnsabnar na roo dn pagayoni o Allah, ka kagiya aya kapitokamaran, oway a ptokamaringan na so kasiminar, na aman dn mapita na sii saya ka. Sadn sa pkakin'g ka a pagalayn on so Allah, di ron di sibanding na giyangkoto a agama tano a agama Islam, na pkhaparo so oras ka na di ka pkhabaron ko ginawa ngka o ba ka on di makadarpa. Kagiya sabap sa kiyatagoan ka on sa adi, kiyatagoan ka on sa taw, kiyatawfiqan ka on o Allah. Lagid anan o galbk a di mapiya, na sabap sii sa giyangkoto a kiyatokamarin on o sabaad ko pagtaw, na miyaadi kon na giyoto mambo i walangalang na di ka kaka sii sa giyangkoto a galbk iyan. Sabap roo na so Allah subhanahu wa ta'ala na lalangan pman. Tig iyan, "Wala taqtulu anfusakum, innallaha kana bikum rahima." Sa Suratu An-Nisa, ika-9 a ayat. Oba niyo, aw, ika-29. Ika-29 a ayat. Oba niyo, lupa. So dn so Allahu Ta'ala na pitharo iyan man, "Wala taqtulu anfusakum." Hay, oba niyo pmbonoa so manga ginawa niyo. Kay so sabaad ko manga doktor, so sabaad ko mamponay sa akal, mapirongorongon, na aya mataan bnar na aya katharo iran, na giyangkanan a galbk a lagid anan, na maito-maito na giyoto dn i kapmbonoa niyan sii ko ginawa niyan. Paparatiyaya kano? Maito-maito na opama ko doti na pkhadotiyan, pkhadotiyan, pkhadotiyan sa taman sa opama niyan ko giyangkoto a kala iyan a pphakaito sa mati. Oway. Ito i tig o Allah, "Wala taqtulu anfusakum." Ay, oba niyo pmbonoa so manga ginawa niyo. Isa piya pn o kano, na oba niyo prasaya so manga ginawa niyo. Ha? Aya maana niyan na giya man a ginawa na amay ka aya niyan di manggalbk na giyangkoto a lalangan na karomasayan. Makaparatiyaya kano ron. Ka sabap sii sa giyangkoto a langowan a lalangan na inigira na malo ngka bo ipsilong, odi na malo ngka bo ipndilong a giyangkoto a kapnggalbka ngka on. Oway, na igira na kapapasangan ka sii sa giyangkoto a di ngka di katapotapot. Ilay niyo man oto. Na. Innallaha kana bikum rahim. Manga pagari ami, manga ari ami, pakatatayaan kano o agama tano a agama Islam. Ilay niyo man iyan, giyangkaya katharo o Allahu Ta'ala, "Innallaha kana bikum rahima." Ay, mataan a so Allahu Ta'ala na aya btad iyan na ikakalimo kano niyan. Kana bikum rahima. Mala rkano i gagaw, mala rkano i limo, amay ko skano na ikalimo iyo so ginawa niyo, na sabnsabnar na kna o ba kano pakalilipati o Allah. Na amay pman ka di niyo ikalimo so ginawa niyo, pakalipatan iyo so miyadn rkano, pakalipatan iyo so agama niyo, na al-yawma nansakum kama nasitum liqa'a yawmikum hadha. Sa giyangkoto a masa, sa giyangkoto a gawii, na amay ka so manga taw na da dn makatonod sa taman sa giyangkoto a kiyapatay iran, miyakatalingoma rkiran so kapatay, na siran dn a malilinggaw siran ko doniya, iran dn di galbkan so galbk iran a pd sii ko manga lalangan, na antonaa i miyasowa, na sa kapakatalingoma sa alongan a maori. Na tig o Allah, "Al-yawma nansakum." Ay, sa giyangkoto a gawii, antonaa a gawii, na gawii sa alongan a maori. Nansakum, na pkalipatan ami skano. Giyoto so manga taw a kiyalipatan iran so Allah ko masa a katatap iran sii ko doniya. Oway, na taman sa miyakatalingoma kiran so kapatay, na siran na tatalikodan iran so agama iran. Nansakum, na pkalipatan ami skano, tig o Allahu Ta'ala. Kama nasitum liqa'a yawmikum hadha. Kagiya sabap sii sa giyangkoto a kalilipatan iyo ko Kadnan iyo Rabbul Alamin, na giyoto dn mambo i kapakalipat rkano o Allahu Ta'ala, ka kagiya piyakalipatan iyo giyangkoto a masa a kipmbaratamoan iyo ko Kadnan iyo Rabbul Alamin, na pkalipatan kano o Allah. Na sa manga taw a kalipatan o Allah, antonaa i miyasowa? Ilay niyo man, a da dn i kalipat iyan ka a giyangkoto a manga taw, opama niyan ko ttandingan, na miyada ka sii sa giyangkoto a pangiliniyan o ka sabap sa opama ko lista na mapopokan ka. Palaya ko ibarat iyan na opama ko adi plista sii a giya na ayoda, odi na giya na plista sii a manga basol a miyakadakdakl, na sadn sa manga lista on na giyoto i makapmbagian ron. Antonaa i mitotolan ito daw minista? Kiyalipatan. Ino kalipati? Na kagiya so basa a smbay sometimes na sii saya. Aya kadaklan na da saya. Sabap sii sa giyangkoto a di niyan katotoman ko galbk na kiyalipatan a da on misorat. Maraya dn ibarat o. Na so Allah na 100% so katharo iyan a sadn sa taw a pakalipatan iyan na sabnsabnar a sa alongan a maori na kalipatan iyan. Yaqulu Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Kullu muskirin khamr." Kay miyaaloy tano kagira, kna ba bo so mukhajirat, kagiya oto a kapaginom, na ipagkabinasa o akal. Na kalawan-lawan a tig o Rasulullah, o pakabrg, opama na kabrg iyan so akal, kabrg iyan so pamikiran. Ino kabrg, kaalin so pamikiran a mapiya. Na khamr. O, tandoy. O di na apiya so na pikir iyan a pakabrg. Wa kullu muskirin haram. Na kalawan-lawan man o pakabrg ka kabinasa niyan so akal, na hiyaram anan o agama tano a agama Islam, akhrajahu Muslim. Awa. Ikadowa, wa minan nahiyatil iqtisadiyah. Wa minan nahiyatil aqliyah. Ikadowa, na sii sa giyangkoto a pantag on sii ko akal. Fa innaha tudhhibul aqla wa tuskiruh. Giyangkoto a sii ko pantag ko akal, na mapakada iyan o giyangkoto a akal a mapikir, mapiya pamikiran, na giyangkoto a akal iyan, na khabaloy a aya maana niyan na, o, di bnar iyan sa kawani, maptonay, mapnggalbk iyan a mapiya. Matazkira ho, khabrg iyan, aya maana na khalaon so mapiya a pamikiran, sabap sii sa giyangkoto a kababrg iyan sii sa giyangkoto a pamakoto a kiyanggalbk iyan ko di mapiya. Giyoto a inidalil tano ron a langowan o pakabrg na kama. Na langowan mambo a pakabrg na kiyaram o agama tano a agama Islam. Giyanan. Paminantakan anan. Na di tano ron kala. Wa minan nahiyatil iqtisadiyyah, na sii ko katimbl iyan, na sii ko makapantag on sii ko iqtisad, sii sa giyangkoto a kakoyagan, ha? Na antonaa i miyaantiyor? Fahiya hadarun lil amwal. Ay, miyaantiyor a giyangkoto a manga tamok. Malo niyo man gdagda i kala a pagosar a giyangkoto a taw. Opama niyan ko giyangkoto a pagosar niyan roo a inisapar na sii niyan piyakaiyo ko kapiya niyan. Di sokosokoda a bagian iyan. O di na maito bo a pamana pamasaan iyan on. Idowag iyan sii sa giyangkoto a siringan iyan a kailangan. Idowag iyan sii sa giyangkoto a taw a kailangan iyan a giyangkoto a pangnngkn. Na tonganay a miyakapiya a ginawa niyan. Na balasan o Allahu Ta'ala sa di a pithamanan iyan a balas. Sabap sii sa giyangkoto a miyakokaw a giyangkoto a pamikiran iyan. Na o sii dn sii sa giyangkoto a galbk iyan, btad iyan a di mapiya, na sabnsabnar a miyalaklak, na miyaantiyor, na miyabinasa a giyangkoto a tamok iyan. Na ino pn, na giyangkoto man a tamok ka, antonaa i katimbl iyan na sa alongan a maori na ipangiza rka a giyangkoto a tamok ka. Antonaa i giyangkaya tamok ka, antonaa i kiyakowa ngka on. Aya kasowa sa giyangkaya kowan na. O, antonaa i ipangiza rka o antonaa i kiyakowa ngka on. Na maopama ko kowan na mapangiza rka pman oto sa giyangkaya tamok na halal, pindolog ka sa mapiya, o di na giyaya, o pinggalbk ka sa mapiya. Na tig iyan a, wa fima anfaq. Anda pman oto miyaosar. Ha? Anda pman miyaosar. Kagiya giyangkoto a tamok, na opama niyan na so kiyapanamoka ngka on na mapiya na anda nga inosar. Na amay ka sii na inosar ko salakaw. Na mani oman anan gdagda. Adi dn kalkat a giyangkoto a palo o manosiya sa alongan a maori so taman sa di ron miisi so tamok iyan o anda niyan inosar. Antonaa i kiyatamokan iyan na antonaa i kiyaosaran iyan. Sabap roo, bali niyo maoras roo. Wa minan nahiyatil ijtima'iyyah fa atharuha. Sii pman sii ko makapantag on sii ko kapagingd. Na aya ranan iyan, na sii dn sii sa giyangkoto a katawi tano ron, na go giyangkoto a kamamasa tano ron, kapagkaya tano ron, na tadmirul usra. Kaantiyor iyan a giyangkoto a pamilya. Makaparatiyaya kano? O, giya na kna o ba adn a pagatakin, na go kna o ba adn a di tano di tindoan. Ka aya mataan bnar na pagosayn tano, ka di kalokalo na giyangkoto a manga taw na o ba makasarmpang sii sa giyangkoto a kapakatatalingkod. Tadmirul usra, kaantiyor iyan a giyangkoto a pamilya. Na pd niyo, antonaa a mapiya so btad antaa ka sansara a giyangkoto a kapagingd tano. Ikadowa, wa taqti'ul alaqat. Kaantiyor iyan, pangapopotol iyan. Kda giyangkoto a relasyon a giyangkoto a taw sii ko lagid iyan, odi na sii ko pagari niyan, sii ko tonganay niyan, sii ko siringan iyan. Aya niyan, ka igira na giyoto dn sa kapamilya sii sa giyangkoto a walay na miyaantiyor sa sabap sa giyangkoto a lagid iyan. Ha? Kda o pn a giyangkoto a maratabat iyan. Wa dhahabul ghira ala al-a'rad. Wa daya'ul banina wal banat. Na kapabayaan. Pd sa kaantiyor so btad o manga kangodaan a manga wata a manga bago mama, na so manga bago raga, na anda sabap na sabap sii sa giyangkoto a galbk a di mapiya a kabinasa niyan a giyangkaya ijtimaiya a paganay ron a giyangkoto a manga pamilya. Fa kam min usratin tafakkakat. Pira-pira sii ko manga pamilya i miyaantiyor, miyagba na sabap sa giyangkanan a lagid iyan. Wa kam min rahimin taqatta'at. Pira-pira i ginawai a miyapotol na kagiya sabap sii sa giyangkoto a taw a di ron di galbk na di niyan kakilala si bapa iyan, di niyan kakilala si babo iyan. Apiya si pagari niyan na igira na di niyan kakilala. Ay sabap sa giyoto a mata niyan, na aya misasakaw na giyoto a akal, pamikiran a di mapiya a aya ron di ko kolos. Na di niyan kailay so mapiya, aya kapkailay niyan ko mapiya, na giyangkoto a pkabinasa on. Na so marata na aya kataw niyan on na giyoto i pkaopiya. Giyanan i mababtay. Wa kam min baytin hudim. Aw pira-pira ko manga walay i miyaantiyor, miyagba. Isa dn a kiyagba iyan na giyangkoto a kiyaawai ron. Na sabap sii sa giyangkoto a galbk a di mapiya. O, giya na di tano bo aya di tagoan sa rogorogod, rogorogod na giya. Na, na kaya lang bo na 5 ka minutos. Tig akn, a tagoan tano sa bolong, wa ma ila ito ba? Bakit pa? Ha? Na tlo ka minutos. Alhamdulillah, piyakaitiba ko di na ako. Muqaddimul Hafid. Timbalan tano a giyangkaya bolong iyan, aya bolong iyan na paganay ron na kitapalagan sa giyangkoto a galbk. Sa qat'iyyan, di ka dn pmbabalinganan. Piyagosay sii o manga ulama tano a giyangkoto a shurutut tawbah. Manga sarat o katawbat na sargo mana riniyan tano iyan, maka di pitharo a bolong iyan. O, na giyangkoto a kitapalagan sii ko galbk sa di dn pmbabalinganan. Na giyangkoto a kapmbalingan ka, ar-ruju' ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kapmbalingan sii ko Kadnan tano a Rabbul Alamin. So galbk ka a marata na itapalak ka, na aya kapagarapan, na aya kasomoran, na aya kapoladan so Kadnan ka a Rabbul Alamin. Giyanan i bolong iyan, oway, na giyangkanan a lagid anan. Ka aya mataan a bnar, ka aya pikiran iyo, ka apiya antonaa dn i miyasorog iyo, miyanggalbk iyo a kadosaan, ka somiyo ko pd ko gabon, ka mapiya pd a di niyo ragat, ka sabnar dn. Amay ka pmbalingan kano sii ko Allah, na madakl dn so kaptowa i kin'ga tano ron. Sii ko di ron di kandodog o manga ulama tano ko piklas iyan a manga na kadosaan. Apiya sii sii o Allah Ta'ala. Oway. Na, ko sii sii o Allah. At-taibu minadh dhanbi kaman la dhanba lah. Ilay niyo man oto. Ha? Siyote niyo so manga taw a paganay a pthawbat sii ko kinitalo iyan ko galbk a di mapiya, na miyakatlo, na mithawbat, na tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So baratawbat, at-taibu minadh dhanb, so taw a pithawbat iyan, ha? Piyamangni iyan a rila sii ko Allah a giyangkoto a dosa iyan. Kaman la dhanba lah. Na lagid a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, o da dosa niyan. Sa maoto na miyakaibarat ka sii sa giyangkoto a wata a da a saling-saling iyan. Ha? Pakagiya so wata na katawan tano a taman sa di mabalig. Na giyangkoto a pamakokowan na kiplistaan on a mapapayo. Wanto, oway, na da a ba niyan dosa. Na piyakaibarat pn o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam a da a dosa ngka. Ka maoto na miyalalas a giyangkoto a dosa ngka. Ka sabap sii sa giyangkoto a kiyaarapan ka, kiyapamangni ngka sa rila sii ko Allah, a taros a ininggolalan ka a giyangkoto a kiyatawbat ka, oway, na sabnar na pmaapn ka o Allahu Ta'ala. Ha? Qul ya ibadiyalladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, innallaha yaghfirudh dhunuba jami'a. Miyakapagaro anan, innallaha yaghfirudh dhunuba jami'a. Kala ko langon a dosa. Kaya da ba niyan o pili kiyabiyo, o di na, di sibay, kala ko dn a mapasaro a kadosaan, na pagpagli i prila o Allah, amay ka so taw na itaplk iyan, na samorna so Allahu Ta'ala, miyakataya saya, oway, madakl a datar ron isi mapaosay, ogaid na alhamdulillah, ka adn a miyasabot tano ron, pamangni ako kano sa maap na gorila, sii ko kiyapagosay ako kano sii ko ba adn a daw na tarotop sii ko pamamakin'gan iyo, na bgan iyo rakn a maap na gorila, ka sabap sa giyangkoto a ilmo na apiya dn i kala iron ko manosiya, na wa ma utitum minal ilmi illa qalila, da man a inibgay o Allahu Ta'ala sii ko manga taw, manga oripn iyan, makadoktor pn, makapira makadoktor, inonta na miyakaitoito, oway, pakandod ko kano sa salam, oway, pangnin ta ko Allahu Ta'ala a mambgay niyo bo a giyangkaya mapmaana o salam. Ka aya maana na so manga datar tano a tandingan sii sa giyangkaya lagid a kalilimod. Ka ino tano sii pkalimod, ka pisabap kiran na balasan siran o Allahu Ta'ala sa da pithamanan iyan a balas sa giyangkaya doniya, pamakalindong o Allahu Ta'ala so manga omor iran, oway, siyapn siran o Allahu Ta'ala sii sa giyangkoto a manga kamarinan. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Tonganay a Marayag, nago masagogod a giyangkoto a piyamagosay rktano a giyangkoto a goro tano. Makapantag ko kapnanggilai sii ko antonaa ba ini na pmakabinasa, nago giyangkoto a antonaa ba na pmakaantiyor. Sabap ko kakmpt o oras tano, tarongan iyo so manga numero niyo, prapol tano na giyangkaya Margas. Itano mona sa giyangkaya Margas. Aya miyabonot na tlo a number, paganay a number na 5, ikadowa a number na 0, ikatlo a number na 6, 506. 506. Margas. Next, Margas pn a kakowa niyan. 439. 439. Dapat number kan? 439. Kato, kato. Next, ikatlo a raffle, Margas pn a kakowa niyan, 10 kilos. Tlo a number, 412. 412, 412. 412. Next, 10 pn ka kilo a bgas. 474. 474. 474. 474. Oh, malo kano pmakagaan. Anda di, da tano ptawaga so number, na malo kano pragay, kagiya ka basa tano imanto na Jimaat. O kna ba Jimaat, na apiya tano piyaga alas 12. Na kay Jimaat, na makmpt so oras tano. Sii tano pman sa giya sobre. Giyangkaya sobre na sii makakaganan sii sa, sii ko barangay chairman sii sa Banday, balasan o Allah. Paganay a raffle, sobre. 273. 273. 273. Anda so miyakakowa sa number a 273, kataya so sobre niyan, ipmasa sa mapiya a sda. Di niyo sowa so wata, mas so mala a taw, para, para. 273. Next. Mapiya pn a sda a kakowa niyan. Tlo pman a number, 755. Iya so frequency sa oto dawa. 755, 755, 755, koto. Last bonot, sii ko sobre. 782, 782, 782 sobre. So na, so mura, so na, may? Oto. Sabap roo, na giyangkaya number sobre, ago giyangkaya number Margas, ago giyangkaya tlo a raffle tano, na amay ka makapasad so muhadir tano ikadowa. Banda a mapiya, na tandangan tano sa mata tano sa pamamakin'gan. So ikadowa a muhadir tano, da salakaw a rowar ko isa ko manga ulama tano, a si Al-Shaykh Al-Alim Said Mu'min, skaniyan pn i presidente o Jam'iyatul Ulama sii sa giyangkaya a coastal area, inipalaya ka Shaykh a giyangkaya a dn sa sowara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الميامين والطيبين. أما بعد. السلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh. Banda aya mapiya na somold ako dn o bitiyara, mawdu a bitiyaraan, sabap sa palo masipit a giyangkaya oras a kagiya imanto na gawii a Jumaah. Paganay ron, alhamdulillah, ka giyangkaya pphamakin'g sa giyangkaya seminar na aya main ka akn on na tito a magikhlas. Paganay ron na aya ko pagilay na giyangkaya pito a ipniyo. Na katii a paganay tano makapasad, na da miyailay akn a pniyo. Na o sa palaya tano aya makapniyo niyan sa mapiya. Bata bo na bo ron a giyangkaya manga bai. Pangnin tano sii ko Allah a giyangkaya manga bai a magikhlas ko kapamakin'g iran sa bandingan sii ko agama. Na pd kano a makaonot sii ko Asia ago so Maryam. Siran i bigan o Allah Ta'ala sa premium a manga bai a paganay a pakasold sii ko kasorgaan. Aya ini, aya walo aya sanganan. Lagid angkaya seminar tano, na sakn man i paganay a lecture sii ko gawii a kiyapoon tano. Giya na kagiya miyasold ako, na da ako kapantagi sa ingd tano aya, na kiyasambian ako o pagari akn a si Alimuddin, so Doktor sa Bulukawan. Aya ini pira akn a bandingan na Fadailu Shahri Ramadan. Antonaa i mapiya a makalalabi a mapapadalm sii sa giyangkaya olan-olan a Ramadan a kapapantagan rktano imanto aloy. Giyangkaya olan-olan a Ramadan a ron tano mapapadalm imanto a gawii na pniyatan tano aya sa mapiya. Go panganan tano ron so tadm-tadm tano, nago so simba tano sii ko Allah. A giyangkaya olan-olan a Ramadan na Sayyidus Shuhur. Aya tharoon a Sayyidus Shuhur na olowan o 12 olan-olan a pzagad rktano ko saragon. Giyangkaya a Ramadan na makaisaisa makasagad ko saragon. Na pangaloyin tano o antonaa i kalbiyan, kapiya a pamamagayan on o Allahu Ta'ala Rabbul Alamin sii rktano a manga manosiya a kipaparatiyaya. Opama ka misongkad tano a giyangkaya olan-olan a Ramadan, o kiyatharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man sama Ramadan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih," aw kama qala alaihi salatu wassalam. Aya maana oto, na sadn a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa manosiya a Muslim a mapaparatiyaya a powasaan iyan so olan-olan a Ramadan a misongkad iyan sii ko sogoan o Kadnan tano a Rabbul Alamin, na mataan a pkadaan on na go iprila on o Allahu Ta'ala so maito mala a miyandosa niyan. Giyanan i opama na kaptharoa tano sii sa giyangkai a olan-olan a Ramadan a kapapantagan rktano imanto na pniyatan tano aya sa mapiya. Ka da ngin pn a riwis isampay tano ko isa pn a Ramadan a pkatalingoma. Giyangkaya olan-olan a Ramadan a so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na isa a miyatharo iyan, "Law ya'lamul ibadu ma fi shahri Ramadan, la yatamannal ibadu an yakuna shahru Ramadan kulluha sana." Opama, tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa katawi o manga taw a manga barasimba a mapaparatiyaya o antonaa i mapapadalm a mapiya sii sa giyangkaya olan-olan a Ramadan, na di so mala a ngandingandingan o manga taw a kipaparatiyaya a oba bo so langolangowan o olan-olan na palaya dn a Ramadan. Sabap sangkoto a kala a pangkatan, kala a balas a ipmbgay rktano o Allahu Ta'ala a sii niyan pphantagn sii sa giyangkaya olan-olan a Ramadan. A pamangnin oto ko manga taw a kipaparatiyaya sii ko Allahu Ta'ala a Kadnan tano a Rabbul Alamin. Isa a pangkatan a mapapadg sii sa giyangkaya olan-olan a Ramadan, na giyangkoto a kiyatharoa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idha jaa Ramadan, futihat abwabul jannah, wa ughliqat abwabun nar, wa suffidatis shayatin." Aya maana oto a pitharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam, a igira miyakatalingoma a giyangkaya olan-olan a Ramadan, na pphakilkaan o Allahu Ta'ala so pinto o sorga, na pphakilkaan iyan so pinto o naraka, na pphakipakos o Allahu Ta'ala so manga shaytan. Manga oripn o Allahu Ta'ala, manga Muslim, na pkhosay tano aya ka di sabotn o kadaklan rktano antonaa i mapipikir o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangkoto a kiyatharoa niyan sa igira miyakatalingoma so olan-olan a Ramadan na plkaan so pinto o sorga, na plkban so pinto o naraka, na pphamatongn so manga shaytan. Aya maana a kasabot sangkiyangkai a hadith na plkaan so sorga sii ko manga taw a mapaparatiyaya a pagamal sa mapiya sa giyangkaya olan-olan a Ramadan. Songkadn iran. So aya maana niyan na inisogo o Allahu Ta'ala a pnggolawlaan o Muslim sii sa giyangkaya olan-olan a Ramadan. Antonaa i sogoan a maana giyangkoto a man sama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih. Aya maana giyangkoto a imanan wahtisaban, na giyangkoto a kapniyat tano sa titho a paratiyaya sii ko Allah. Sa giyangkaya kiyapakasold a giyangkaya Ramadan, na pniyatan tano sa titho a linang a iman, paratiyaya sii ko Allahu Ta'ala, wahtisaban, na ipnggolalan tano so manga sogoan a kakowaan tano ron sa, pkakowa tano ron sa balas. Antonaa i ibarat iyan? Aya maana giyangkaya a olan-olan a Ramadan na di takatakpn o Allahu Ta'ala so balas. Langon dn a nggalbkn o oripn o Allah a mapaparatiyaya na di takatakpn o Allahu Ta'ala so balas iyan sii sa giyangkaya olan-olan a Ramadan. Hadith a katharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam, tig iyan a, "Kullu amali ibni Adam yudha'afu ila bi ashri amthaliha ila sab'imi'ati dha'f, illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bih." Katharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam, langolangowan a amal a mapiya a pnggalbkn o oripn o Allahu Ta'ala a mapaparatiyaya na aya kambalas iron o Allahu Ta'ala na katakpn iyan sa maka-10, na pinisampay sa 700 a di on di takatakp o Allahu Ta'ala ko balas iyan. Aya maana niyan, illa as-sawm, biyaloy niyan so Ramadan, aya maana niyan na istisna. Inisibay o Allahu Ta'ala so pangkatan o Ramadan, illa as-sawm, fa innahu li wa ana ajzi bih. Inonta bo, tig o Allahu Ta'ala, so powasa, a giyanan na tig o Allahu Ta'ala a giyangkanan a powasa na rk akn anan ko simba o oripn akn a mapaparatiyaya, na go sakn i mbalas ko oripn akn. Na so imbgay ron o Allahu Ta'ala a balas na di kadiyangka. Di kadiyangka so imbgay o Allahu Ta'ala. Sii rktano a manga barapowas sa giyangkaya kapapantagan imanto. Oyo so Allah. Manga oripn o Allahu Ta'ala, isa a khakowa tano a sabot ko kapiya na go so kapakalalabi a giyangkaya Ramadan na so kaplkay o Allahu Ta'ala ko pinto o limo iyan na go so gagaw niyan sii ko manga oripn iyan a kipaparatiyaya. Balagan o Allahu Ta'ala a giyangkaya olan-olan a Ramadan na awwaluhu rahmah, wa wasatuhu maghfirah, wa akhiruhu itqun minan nar. Giyangkaya olan-olan a Ramadan na 30 gawii. Aya kipkhababayaan na 29 gawii. Na so 10 a gawii a paganay sa giyangkaya olan-olan a Ramadan na babur rahmah. Pinto aya a ipmbgay o Allahu Ta'ala so limo iyan, nago so gagaw niyan sii ko kipaparatiyaya. Manga oripn o Allah. Na so lmbakan o Ramadan a 10 gawii, na aya maana niyan na maghfirah. Ipmbgay o Allahu Ta'ala a rila sii ko manga taw a tomo halos a titho a linangay paratiyaya, na ipmbgay o Allahu Ta'ala a bonos sii ko manga taw a manga barapowasa a giyangkoto a kapkhada, a giyangkoto a maito mala a mbindosa o manosiya amay ka sktano na titho a kalk paratiyaya sii ko Allahu Ta'ala. Aya ikatlo na prntingn tano o Ramadan sii ko apoy ko naraka. Aya mitotoro a giyangkoto a itqun minan nar. Pmbaloy so Ramadan a, aya maana niyan na rnding a di kagalaw o manosiya a giyangkoto a apoy ko naraka. Na aya maana oto na miyaharam so manosiya sii ko naraka a miyatangkd a miyambagian iyan so limo o Allahu Ta'ala sabap sii ko kiyapowasa niyan sii sa giyangkaya olan-olan a Ramadan. Sabap ko kababaloy a giyangkai a Ramadan a limo nago gagaw a inibgay o Allahu Ta'ala, na inisogo iyan rktano a manga Muslim a manga paratiyaya so kapkhalimoay. Kna ba sogo so Allahu Ta'ala i, aya maana niyan na bgay sa limo ka inisogo iyan rktano. Inisogo iyan ko kipaparatiyaya a giyangkoto a kikalimoon o Muslim ko pagari niyan a Muslim. Aya kaptharo tano ron sa inisogo rktano o Allahu Ta'ala. Na so Rasulullah na tig iyan a, qala Allah subhanahu wa ta'ala, "Irhamu, irham turham." Pangalimo kano ka an kano mambo inipangalimo. Sa mani na magagdam tano o ba bo mani sa Muslim. Na madon a giyangkoto a kapangalinggagaw, kapangalimo sii ko manga pagari niyan a manga Muslim. Ilay niyo man sii sa giyangkaya a manga ingd a Arab, manga ingd a Muslim. Na katii a giyangkaya kaka tano a speaker. Na pkhailay niyan sii sa giyangkaya manga ingd a Musliman. Giyangkoto a manga lalan. Na igira lagid aya Ramadan, na aya maana niyan na kitatagoan sa manga pangnngkn, kitatagoan sa manga panginginom a pmbtowan iran sa sabil. Aya ptharoon a sabil na sidka lillah. Inibtad roo angkoto a panginginomn, inibtad roo a giyangkoto a pangnngkn, na inawaan a giyangkoto a miyamamagay ron, ka so Allahu Ta'ala i mbalas on. Oway. Aya niyo man oto, giya pmbtowan sa sabil. Igira lagid aya Ramadan, giya Masjidil Haram, na anda dn i alas 4 pn sa kagabi, na aya maana niyan na miyailay ngka angkoto a madakl a panginginomn, madakl a pangnngkn a di sasakoyaan o manga Arab, manga Muslim sa doniya, antaa i makasidka sii ko manga taw a di pphowasa. Sktano sii, na adn mambo a kaplayan tano sangkaya kapkhalimoay. Pagarapan tano ko manga pagari tano a manga padagang. Ino kano mambo di kowasa iyo na gagaw. Kagiya so Allahu Ta'ala, na giyangkaya olan-olan a Ramadan, na olan-olan a kapkhalimoay. Na so lagid so manga padagang, so padagang sa kabo, so padagang sa sda, so padagang sa grocery, so padagang sa prutas, na malo niyo a kimbabaan. Ka an kano makambagian ko kapiya na kala i balas ko olan-olan a Ramadan. Kaya dapat iyo pakayon kano saya. Oway. Kaya niyo man, opama ka ska na padagang ka, na pakalaba ka sa aya maana niyan na lima wati sii ko dagangan ka, na ba di kapakay a so dowa wati on ago lima na laba ngka sa doniya, na so dowa wati on ago lima na laba ngka sii sa alongan a maori, ka kagiya Ramadan imanto. Kapagokitan imanto. Madakl rktano a pphamanin, na pmasa sa pmasa niyan lagid o sda. Na so man o kapipiloan na plibtn iyan dn a giyangkanan a di ndagangan na di on pkagaga. Ka kagiya mala i arga. Na makalimo tano. Ka kagiya inisogo rktano o Allahu Ta'ala a giyangkoto a kapangalinggagaw. Kapangalinggagaw na kapangalimo. Ka sadn sa ipangalimo iyan so lagid iyan a Muslim. Balabaw, igira lagid aya olan-olan a Ramadan. Ilay niyo man a hadith a katharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam, a tig iyan, na tig iyan a, "Man saqa sa'iman saqahu Allahu fi hawdi yawmal qiyamati la yadhma'u fihi abadan hatta yadkhulal jannah." Hadith a katharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sadn a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa Muslim a pakainomen iyan so pagari niyan sa ig a di powasa, isa na paganaan iyan sa maito. Na aya maana niyan na makaoma sa alongan a maori na pakainomen mambo o Allahu Ta'ala sii ko paridi sii sa kasorgaan a sadn sa makainom sii ko paridi sa alongan a maori na di niyan kagdam so kaor na go so kawaw, sadn sa taman sa makasold sii ko kasorgaan. Sa kabasoy. Giyangkaya manga Arab na aya pagosar iran na tamar. Giyangkoto a korma. Na kagiya da korma rktano sii, ka di rktano iprop. Na panamari ka, satiman a saging, satiman a aya maana niyan na mangga. Na opama ka adn a kasirgay ngka on, aya maana niyan na di powasa, na aya miyakowa ngka on a balas na giyangkoto a pakainomn ka mambo sii sa alongan a maori sii ko paridi sa kasorgaan a di dn a pakainomn a rowar, pamisirka sii ko olan-olan a Ramadan. Manga Muslim. Aya miyatharo o manga Arab. Aya miyatharo o manga sahaba sii ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na tig iran, "Ya Rasulullah, laisa minna man yut'imus sa'im." Hay Rasulullah, na kna o ba langon kami na adn a tharo ami a mapakapowasa ami, isa na mapakainom ami, mapagan ami so pagari ami, aya maana niyan na karargnan a di powasa. Kna o ba langon kami, ka da a tharo sa bagi. Na antonaa i pitharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam, tig iyan a gaga angka i makasirka ka sa satiman a korma. Isa na gaga angka i makasirka ka sa isa ka baso a ig. Ka opama ka nggolawla angkanan na so balas a khakowa ngka na kapd ka ko balas a pakainomn o Allahu Ta'ala sii ko paridi sa kasorgaan a da a pakainomn a rowar sii ko manga taw a inipamaganay iran so sakamaito iran sii ko olan-olan a Ramadan. Manga Muslim a tomamakin'g. Isa a kapakalalabi a giyangkaya olan-olan a Ramadan na giyangkoto a maghfirah. Man sama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih. Sadn sa Muslim a mapaparatiyaya a powasaan iyan so olan-olan a Ramadan a isongkad iyan ko titho a sogoan o agama tano a agama Islam sii ko kiptholayn ko, aya maana niyan na kapowasa, na iprila on o Allah Ta'ala so maito mala a miyandosa niyan. Oto na aya khakowa tano sii a sabot na giyangkaya olan-olan a Ramadan na mapapadalm on so kapririlai. Inisogo o Allahu Ta'ala so kapririlai sa lagid o kiyabaloy o olan-olan a Ramadan a iprila o Allahu Ta'ala ko maito mala a miyandosa tano a manga Muslim a kipaparatiyaya na pririlai tano mambo ka giyoto i kapiya niyan. Miyakadakdakl rktano a di pmbibitiyarai. Miyakadakdakl rktano a sisiringan a di pnggiginawai. Miyakadakdakl rktano a mababaybay sa walay na di dn pmagawida na di pmbibitiyarai. Pakadaan iyo anan. Baloy niyo a tolaw a giyangkaya olan-olan a Ramadan ko kababaloy niyan a olan-olan a seslaan. Na aya maana niyan na pakinggiginawai ka, pakipririlai ka, sadn sa siringan ka, sa tonganay ngka a mipangobay ka a di kano mapipiya. Aya maana niyan na pakingginawai ka on ka an ska i makaparoli ko rila o Allahu Ta'ala sii sa alongan a maori. Padahal di niyan prila so pagari niyan. Oway. Tano pn masabar. So kasabar o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adn a pagobay niyan, siringan iyan a Yahudi. Na antonaa i paparangayan angkoto a Yahudi? Na psiksaan iyan so Rasulullah. Di niyan pkhababayaan so agama. Da niyan tarimaa so panolon o Rasulullah. Na aya galbk a giyangkoto a Yahudi na pphanimaw sa marsik. Taman sii ko, aya maana niyan na marsik a ginawa niyan. Igira somiyombali sa pananombaliin, na somarsik iyan so tinai niyan, na sii niyan pdmdn ko kalamanama o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dngki niyan oto na go karait iyan, na go kagowad iyan sii ko Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na miyakapira dn olan na paparangayan lagid o Yahudi. Antonaa i siyowa o Rasulullah? Ba niyan mambo pilbod? Kna ba niyan pilbod. Na ba niyan mambo pagitogi sa manga rarsik? Di niyan pagitogan sa manga rarsik. Na sii ko miyakapira olan, na miyakapito gawii na di dn makalbod so Yahudi. Da niyan kapiriki sa marsik so tampadan a atp o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na iniiza o Rasulullah so siringan iyan. Tig iyan a anda so Yahudi a plbod rakn sa marsik a di dn makalbod sa miyakapito gawii? Na aya miyatharo o siringan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, hay Rasulullah, na imanto man na pkhasakit, kararagnan ka di pipiya ginawa niyan. Aya maana niyan na di makarag. Antonaa i siyowa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, miriparang sa pamamagayan, na piyagikan iyan so siringan iyan a Yahudi. Na aya maana niyan na siyalam iyan, na inobay niyan a giyangkoto a Yahudi. Na so kiyaobaya niyan sii sa giyangkoto a Yahudi na miyatarama sa mata a giyangkoto a Yahudi. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na di dn makatharo. Na so lo iyan na aya maana niyan na, so lo iyan na miyakagoraok so Yahudi. Na so kiyapakagoraok o Yahudi, na aya miyatharo iyan, na tig iyan a, hay Rasulullah, imanto dn na piyaratiyaya ko so agama a minitalingoma ngka a giyoto so agama Islam. Imanto na pkhailay akn rka so shahadatayn, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Na mi-Muslim so Yahudi. Ka kiyabnaran sa mataan a so Islam na agama a kalilintad. So agama a Islam na agama a kapantang na ko kasobar. Na giyoto i kiyapmuslim a giyangkoto a Yahudi. Ilay niyo man a giyangkoto a so parangay o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko kasabar iyan, nago so kapantang iyan. Na aya maana niyan na miya-Muslim so di Muslim, pantag ko parangay a mapiya a miyailay sii ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manga Muslim, giyangkaya sktano a manga manosiya na madakl a di makakaknal, di niyan katawan. Di man a giyangkaya manosiya na aya maana niyan na madodowa a pmbtowan sa manosiya a bodan. Na giyangkaya a niyawa ago giyangkaya bodan. So niyawa na aya darpa iyan na giyangkaya poso. Na giyangkaya manosiya na palaya niyan pkhasakit. Pkhasakit so aya maana niyan a anggawta. Lagid a giyangkaya katawi tano ron. Ilay niyo man. Igira adn a miyasakit rktano na pagowitn tano sa doktor. Pagowitn tano sii sa ospital. Masakit a tiyan iyan, kiyapalian, pagowitn siran. Mitibaran a paniyakit, na pagowitn tano sa ospital. Giyaya i paparangay tano a kalalayaman tano. Oway na aya kalilimbana tano, na di tano pagospitaln a giyangkaya kapkhasakit o manga poso tano. Di tano pagospitaln a giyangkaya kapkhasakit o poso o manosiya. Di tano kalilipatan a so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya pitharo iyan sii rktano a manga manosiya, manga sahaba, manga omat iyan. Na tig iyan, "Ala wa inna fil jasadi mudghah. Fa idha salaha, salahal jasadu kullu. Wa idha fasadat, fasadatil jasadu kullu. Ala wa hiyal qalb." Kna, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a skano a manga manosiya, sktano a manga kaadn, na miyapadalm rktano so sakm sa sapo. Na giyangkoto a sakm sa sapo na igira mitgompiya na mitgompiya so kadndn o anggawta o manosiya. Mitgompiya so kadndn o anggawta o manosiya. Giyangkaya poso na anda i katgompiya niyan na mitgompiya so kadndn o lawas o manosiya. Oway. Na aya maana niyan na sktano na aya dn a kalilid na di tano katawan a giyangkaya poso na kinanglan a kapapadalman aya ko ko paratiyaya na pkhaospital tano. Miyakatalingoma a giyangkaya Ramadan na giyanan na mobile hospital aya a poon dn sii ko Kadnan tano a Rabbul Alamin. Giyangkaya Ramadan na aya maana niyan na problema, antonaa i gdamn iyan? Antonaa i ptharoon iyo? Ya doktor, inoit akn rka angkaya wata ngka di pzambayang. Doktor, inoit akn rka angkaya wata ngka di powasa. Anda kiyasimaan iyo sa lagid anan na pag-ospital kano? Ka kagiya di powasa si wata iyo, da. Giyanan kaolongan o doktor a spiritual aspect. So opama na paratiyaya na adn mabibinasa. Sabap ko sktano sii ko kapagingd o kabibinasa o mujtama, so kapagingd na makarararad on so kalobay o paratiyaya sii ko pitnggisaan rktano. Igira ko na pkharibat so sabagi, tig iyan a sabap ki mayor. Oway, di tharoa ki mayor, kabaya skaniyan i maana niyan na kon makapagalin sa btad tano. A so Allah Ta'ala na tig iyan, "Innallaha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Di tano dn maalin so btad tano sa taman sa oman i isa na di niyan bolongan a paratiyaya a giyangkai a poso iyan na di dn tagompiya so manosiya. Opama ka so agama a ibolong tano sa ginawa tano na kompleto dn. Aya maana niyan na gadn rktano so kapagingd a kalilintad a kasosonor ago kapipiya ginawa, ka kagiya miyatangkd a kiyabolongan tano so manga ginawa tano. Ka aya minibolong tano ron na so sogoan o Allah, so paratiyaya sii ko Allahu Ta'ala a Kadnan tano a Rabbul Alamin. Na minibolong tano ron. Oway. Samanaya, ilay niyo man. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na isa a hadis a katharo iyan, na tig iyan a, "La yaqtulul mu'min hina yaqtulu wa huwa mu'minun, wa la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, wa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun." Tonaa i maana oto? Ay, pagalitan sa basa tano a madakl a di matao magarang. Aya maana oto, na katharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a, hay manga manosiya a kipaparatiyaya, pakasondan iyo so iman, paratiyaya sii ko ginawa niyo. A so man so kabinasaan na di dn man mamono so pmono a skaniyan na pmono a kapapantagan a adn a paratiyaya niyan. Ino pn miyamono so pmono ka madaw so iman, madaw so paratiyaya sii ko Allah Ta'ala. Wa la yasriqu sariq hina yasriqu wa huwa mu'minun. Di dn mamankaw so tkaw. Di dn mamanik sa walay so pmanik sa walay a ba skaniyan na pmankaw a skaniyan na kapapantagan a adn a paratiyaya niyan. Di iyan pnggolawlaan. So mambo so kazina na di dn anan pnggolawlaan o manosiya. Muslim a dato, na go Muslim a bai, sa ba aya kapikir iyan na pzina a inisapar o agama, a ba skaniyan na pzina a kapapantagan a adn a paratiyaya niyan. Manga oripn o Allah, ilay niyo man a giyangkaya manga pandoan o Kadnan tano a Rabbul Alamin. Bali tano aya sii ko Allahu Ta'ala a mibolong tano sa ginawa tano so agama. A madakl a di mibitiyarai antonaa dn a rai mibolong tano sangkaya maririhawara, mabibinasa, madakl a di titdawa, madakl a di siyabo, madakl a pphamono. Antonaa i katoon tano a bolong a giyangkaya lagid aya a di man i kakada iyan? Isndit tano ki mayor, aya ki a bolong iyan. Aba, di ba tano bes di tige speaker? Oway. Aya bolong aya na palaya tano kadadowa, katagoan sa iman, paratiyaya. Oway. Katagoan tano sa iman, paratiyaya sii ko Allahu Ta'ala. Inggolalan tano so sogoan. Aya kaoma giyangkaya Ramadan na giyangkoto a kabasa tano. Mala i hospital. Espesyalist a giyangkaya Ramadan. Sii ko adn a manga sakit iyan. Aya paniyakit iyan na karangit. Aya paniyakit iyan na kasir, aya paniyakit iyan na di sambayang, aya paniyakit iyan na di pphowasa, aya paniyakit iyan na di bgay sa zakat, aya paniyakit iyan na pkagagam na i haji, na di pn i haji, a giyanan so lima rokn o Islam. Na palaya dn anan, aya sabotn tano, na aya kaplintad, a kakadn o kalilintad, kapipiya ginawa, kasosonor sii ko kapagingd tano, na maadn rktano so paratiyaya sii ko Allahu Ta'ala a Kadnan tano Rabbul Alamin. O di rktano mapadalm a giyangkaya iman, paratiyaya o sogoan rktano o Allah, na di tano dn maalin so btad tano. Lagid dn a maolaola. Opama ka ibarat na giyangkaya Ramadan, na ba tano dn aya Kapikir so kakowa saya mapiya. Na mataan a mapiya, pakatlo a, pakapat a giyangkaya gym. Na di tano saya dn mamin, kawani isa na pakibolong a pamakinegn iyan so sogoan o Allah, pamakinegn iyan antonaa i inisapar o agama, a giyoto i kakowa tano sii a gona, manga oripn o Allah Ta'ala. Giyanan i tito a mala a kakowa tano a gona sii sa giyangkaya olan-olan a Ramadan. Isa pn a kakowa a kapakalalabi sii sa giyangkaya olan-olan a Ramadan, na giyangkoto a kiyabaloy o Ramadan a Shahrul Quran, Shahrul Furqan, olan-olan aya a initoron so Quran, a so Quran a giyanan i sindaw, giyanan i miyakasindaw sa giyangkaya doniya. Kna o aya sindaw na giyangkaya alongan ka amay na sdp. Na o aya sindaw na so olan, ka psdp so olan. Aya tito a sindaw na giyangkaya Quran a miyabaloy niyan a miyapakataginisa iyan so mapiya ago so marata. Aya kiyabaloy o Quran a, aya maana niyan na sindaw, na miyapakataginisa iyan so mapiya ago so marata. Wa, giyanan, aya maana niyan na kandiran na giyangkaya Quran. Giyangkaya olan-olan a Ramadan, na adn pn a pamamagayan on o Allah a palaya tano ron dn pphakaan'g sa kiyatharoa o Allah Ta'ala sii sa giyangkoto a Lailatul Qadr, sii sa Suratul Qadr, kiyatharoa o Allah Ta'ala, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi shahr. Tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr." Giyangkaya ptharoon a Lailatul Qadr. Giyangkaya Lailatul Qadr na kagagawii aya a masesked a mapapnto a pd aya ko kalbihan a pamamagayaan o Allahu Ta'ala sii ko manga paratiyaya. A giyangkaya Lailatul Qadr a ptharoon a pakatalingoma sii ko oman Ramadan, na maana niyan na khairun min alfi shahr. So taw a kabotonan iyan so Lailatul Qadr, na aya maana niyan na khairun min alfi shahr. Aya imbgay ron o Allahu Ta'ala a pamamagayan a balas na tomo a di so 1000 ragon. Na so na manga cellphone iyan na ibaydan iyo man. So 1000 ragon na aya equivalent iyan na 83 ragon a bo dn a lawan iyan a gawii. Bo a mala iyan oto ko mala a bonus sii ko mapaparatiyaya. Oway. Na kna ba khakowa so Lailatul Qadr sa lagid o manga sasandeg a manga ngoda. Kagiya ipagisa iran anda i kapakatalingoma o Lailatul Qadr. Na aya mashhur sii ko manga fuqaha, sii ko manga madhahib, na ashrul awakhir min shahri Ramadan. So 10 gawii, aya maana niyan na kaposan o olan-olan a Ramadan, na ron kon ptoron so Lailatul Qadr. Na so manga sasandeg ko manga ngoda, tig iyan a waki o matndo taw. Apiya giyoto bo. Angkoto a sasalongan. Sa sii sangkoto a gawii na, ati a sara masala, na tomo a di so 83 ragon. Ay, inipagamala. Na, ilay niyo man. So agama na kinanglan, aya mapiya na sabotan tano so sogoan o Allah. Kna ba aya mabobsara ka na giyangkoto a Lailatul Qadr. Sii ko ika-27. Sii ko, aya maana niyan na Ramadan a tig a giyoto i kapagnawa. Na miyakowa ko so Lailatul Qadr. Aya man a sogoan o Allahu Ta'ala sii sa giyangkaya olan-olan a Ramadan a babarakatan na palaya dn simba, palaya dn toroan a pnggolawlaan o Muslim. Oway, kna ba giyoto a Lailatul Qadr, ipsda ka na manga lailala. Oway, manga Muslim, pphamakin'g. Kowaan tano so limo o Allah. Sa kiyapakatalingoma rktano a giyangkaya Ramadan, disiplinaan tano so manga ginawa tano. Pangalaan tano so iman. Pangalaan tano so tadmtadm sii ko Allah. Lakatan tano so manga Qur'an tano ka madakl a di dn mbatiya sa Qur'an. Madakl a biyogok dn so Qur'an iyan ko, aya maana niyan na walay niyan na da dn mabatiya sa dn sa dn. Taman imanto na da dn mabatiya. Na pd, aya maana niyan na mala a balas, aya maana niyan na kakowa tano sii sa giyangkaya olan-olan a Ramadan, na giyangkoto a kapmbatiya tano sii ko Qur'an. Ka kagiya giyangkaya olan-olan a Ramadan, na olan-olan aya a ron initoron so Qur'an sii ko, aya maana niyan na olan-olan a Ramadan. Manga Muslim, Giyangkoto a ptharoon tano. Aya maana niyan na pangala tano so tadm, paratiyaya sii ko Allah. Giyangkaya Ramadan na slaan tano. Pakiilay tano ko Kadnan tano a Rabbul Alamin a mataan a sktano a manga Muslim a kipaparatiyaya na pd sa bantogan tano sii ko na taw a kna ba Muslim. Na giyangkaya olan-olan a Ramadan a biyaloy o Allahu Ta'ala olan-olan. Oman i isa na di niyan itimposan so aya maana niyan na olan-olan a Ramadan. Di niyan islaslaan so olan-olan a Ramadan. Pkadisiplina iyan a ginawa niyan sii ko manga rarata. Ilay niyo man a giyangkaya Ramadan, pd sa kalbiyan iyan, isa na kapakalalawan iyan, na igira a sold so olan-olan a Ramadan, na langowan dn a Muslim na pslaslaan iyan a giyangkoto a Ramadan. Apiya so di dn sambayang, na kailay niyo a pkona sa masgit igira Ramadan. Oway. Aya problema na so di powasa a da on sagat angkoto a paratiyaya niyan. Na asar bo makasambayang, makapowasa sa alongan a ikadowa gawii na miyada. Ana kanogon iyan. Inilang iyan so mala a kamapiyaan, di katimbang a pirak, di katimbang a bolawan, so mapapadalm sii sa giyangkaya olan-olan a Ramadan a kamapiyaan. Aya pmbgay o Allah Ta'ala ko mapaparatiyaya. Oway. Disiplina tano a ginawa tano. Opama bo ka kaparo. Skami a manga ulama na pangni ami sii ko kadandang. Aya maana niyan na manga loks, manga pagari ami. A giyangkaya olan-olan a Ramadan na isa a ikormat tano sa giyangkaya olan-olan a Ramadan na so aki so adn a manga btol iyan, adn a manga potaw niyan na tagoan iyo pasin sa kaban. Na sambii niyo so kakakapti niyo ko potaw niyo na sambii niyo sa pasbi. Sambii niyo sa pasbi na sambii niyo sa Qur'an. Ka adn masalin a giyangkoto a pamikiran na adn mitoro o Allahu Ta'ala sii ko oripn a mapaparatiyaya so titho a lina a paratiyaya. Innallaha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sktano a na galin tano so btad tano, asar a magalin tano. Oway. Na galin tano so btad tano sii ko kapiya niyan, manga oripn o Allahu Ta'ala. Giyangkaya Ramadan na makaisaisa makasagad ko saragon. Ino tano aya ipamikira a sktano na ipantag tano sangkaya olan-olan a Ramadan so kakakalimay, nago so kapririlai, nago so kanggiginawai, na itapalak tano so aya maana niyan na kapkhararangiti o Muslim sii ko pagari niyan a Muslim, kariridoa o Muslim sii ko pagari niyan a Muslim, kaptdakari o rogo o Muslim sii ko pagari niyan a Muslim. Na pphangnian tano anan. Kababaloy ami a manga pagari niyo, manga loks iyo a manga ulama, o kasmbay rakn o manga pagari a sakn i kapapantagan a presidente ko Jam'iyatul Ulama Al-Islamiyah sii sa giyangkaya Malabang, nago giyangkaya manga munisipyo a makambabalabala. Pangni ami anan, pangni ami anan sii ko langolangowan o Muslim sii sa giyangkaya makambabalabala. Katawan tano i ririmot aya sii sa iri, na pangnin tano a so manga kawaraw tano, so manga potaw tano a pagosarn tano ko kawaraw. Na isalaw tano pasin, isambi tano ron so kalk tano, nago so paratiyaya tano sii ko Allahu Ta'ala. Di kalokalo na mabaloy a giyangkaya Ramadan a makapanagipoon tano ko limo, nago so gagaw, nago so rila o Allahu Ta'ala a Kadnan tano a Rabbul Alamin. Sabap san, manga Muslim, na katawan tano imanto na diyamar. Oway. Na giya na opama ka pagilay tano na kapakay a ko pmakadao sii ko muhadara. Na pangnin tano aya sii ko Allahu Ta'ala a Kadnan tano a Rabbul Alamin a baloy niyan aya tolaw a giyangkaya Ramadan a langolangon tano dn a rilaan o Allah. Na palapalaya tano dn a rizkian o Allah sii ko kababaloy niyan a olan-olan a limo. Na ikalimo tano ko Allahu Ta'ala. Rilaan tano niyan, na sindawan iyan sa titho a maliwanag a giyangkaya ingd tano a Malabang. Aya maana niyan na ingd ai, pkhasigi o langolangowan o manga Muslim sii sa giyangkaya Pilipinas. Na pangnin tano sii ko Allahu Ta'ala a bgan iyan sa bgr na ko kapasang so manga dato tano. Katii a giyangkaya loks tano, pagari tano si Speaker, o giyangkoto a pagari tano, Honorable Mayor, a katawan ami a skaniyan na titho a makapagiklas, makapaniniyat sa mapiya sii ko mamipikir iyan a katagompiya sii sa giyangkaya ingd tano a Malabang. Na pangnin tano sii ko Allahu Ta'ala a bgan iyan siran sa khas na kapasang na pamikiran, na aya kakhaga iran on na bogobtan o madakl a taw. Langolangon langon tano a manga Muslim. Kagiya sii sa giyangkaya a ingd, na ogopan tano a ginawa tano, na ogopan tano so ingd tano. Na da dn a kiogop tano sa ginawa tano. Aroa, sa oman i isa na miyagn iyan so kalk iyan, na go so paratiyaya niyan sii ko Allahu Ta'ala a Kadnan tano a Rabbul Alamin. Olan-olan aya a limo, olan-olan a kapririlai, olan-olan a inawat tano o Allahu Ta'ala sii ko kanarakaan. Pangnin tano sii ko Allahu Ta'ala, oman i isa na maparoli niyan so sorga, sorga sa doniya, na sorga sa alongan a maori. Wa aqulu qawli hadha, wa astaghfirullaha li wa lakum, wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin, fastaghfiruhu innahu huwat tawwabur rahim. Balasan o Allah sa madakl a mapiya a giyangkoto a goro tano, sa giyangkoto a kiyapamagosaya niyan ko kalbihan a giyangkaya Ramadan. Ino man aya di kapakalbi a giyangkaya Ramadan a pphakakowa tano sa gasol sa libre. Igira kna ba Ramadan na di a mibobotad sii sa malabang a ba gasol a pkhakowa sa libre. Balasan o Allah sa madakl a mapiya a giyangkoto a goro tano, nago balasan kano niyan a langolangowan a tomiyandangon sa mata tano sa pamamakin'gan. Bagi ami skano pman mapita, aya muhadir tano na si Sheikh Abdul Hasib Tingkap. Ikadowa niyan, so isa ko manga ala a manga ulama tano, bantogan a Ranaw, si Doktor Muhammad Taib Pangka. Insha Allah, siran i khamasaan tano mapita. Sii tano pman sa giyangkaya nanayoniyo a rapol. Sii tano sa giyangkaya a margas. Margas a khakowa niyan. Aya number a pkhakowa sa margas na 608. 608. 608. Sa miyakakowa sa number a 608, na songowi niyan sii a giyangkaya margas iyan a 10 ka kilo. Aya na number iyan a 608. Amay ka dn man balik a da tano makadowa. Na so dowa tano na tarimaan na tomo pn a di giya tlo a gasol. Ay di, miyakonay kano. Kiyasipatan kano a da number iyo. La hawla wala quwwata illa billah. So number na pitowan ami rkano. Di niyo pnditi so manga ari niyo a prelease a number. Ka so number na imanto na ini-print na 900. Oway, 900. Na miyaori ka a da ka makakowa sa number na di ka pnarotaro. A giyangkanan a manga ari tano na magiikhlas siran sa kna ba na ipsogay kiran. Na di niyo siran pnarotaro. Na go di maitag-itag mo na tig o i-prepot iyo ki speaker ka da kano makakowa sa number. Kapakay siran kano aya ploton. Aya maana niyan na kaonayan sa giyangkaya programa. Na di niyo na di nggolawla ka Ramadan imanto. Next, aya pkakowa sa margas na so miyakakowa sa number a 785. 785. Next, pkakowa sa margas. Ay, miyakarapol lagi kaya pnilibir sa margas, biyalasan o Allah. Next, a pkakowa sa margas na so miyakakowa sa number a 249, 249. So miyakakowa sa numero a 249 na kowaan iyan sii a giyangkaya margas iyan. Next. Margas. Next, margas pan. So miyakakowa sa number a 283. 283. Kataya so margas iyan. Nanayaw ka niyan. Balasan o Allah sa madakl a mapiya so kapopoonan a giyangkaya margas. Amay kano balik. Kapndowa tano pan. Di matarotop so balas. Aya maana niyan na kakowa niyo. Next. So miyakakowa sa number a 455, kataya so sobre niyan. 455. So miyakakowa sa number a 455, kowaan iyan sii a giyangkaya sobre niyan, an iyan mipamasa sa mariga sda. Otoro sa likod. Next, ana maito a number, sii ko miyamakakabalaga. Aya pkakowa sa sobre na so miyakakowa sa number a 23. 23. 23. So aya number iyan a 23, koto so ngasi. So ngasi ka rotop ka song sa kowan, koto. So ngasi na mati oto. Next, rapi pn ko miyamakakabalaga. Pkakowa mambo sa sobre, aya miyakowa niyan a number na 119, 119. So aya number iyan a 119, kataya so sobre niyan, makapopoon sii ko barangay chairman sii sa Banday, balasan siran o Allah sa madakl a mapiya so langolangowan a di isadka sa giyangkai a programa tano. 119. Da, ba ko ba niyan ibgay ki Sheikh Manan, ba niyan ba da ko. Isa, dowa, 119, tlo, pat, lima. Da, ba niyan tiyorog, na ke, miyapokason anan. Amiyan. Oto, punong tano. So 119, na di siyan sumay niyan kiyapakana. Kati, kagi kamo pistotorog na. Next, inisubmit tano ko 119. 693. 693. 693. Koto, koto. Next, sii tano pman sa giyangkai a gasol. Pangnin tano sii ko Allah a antonaa ba na aya makakowa sa giyangkai a gasol na so tito a makakakailangan sa gasol. Aya paganay a pkakowa sa gasol na so miyakakowa sa number a aya poon iyan na 179, 179. 179. Kinakadaan na panika sa stage. Skani song saya. Masha Allah. Pakambarakat on o Allah so antonaa ba ini na gasol a miyakowa niyan. Aya mala na pakambarakatan o Allahu Ta'ala so sii ko kapopoonaan a giyangkai a gasol. Masha Allah. Masha Allah. Giya gasol na sii pn miyaposara mo na miyakadakdakl igira di dowa na tig iyan a, "Ya Allah, na pakarapola ko nga sa gasol." Ogaid na o da matarima so pangni ngka, na aya ka so gasol ka sii nga khakowa sa alongan a maori, insha Allah. Na giya gasol sii na khagba. Na khapakay so sii sa alongan a maori na di khagba. Masha Allah. Saya kan so mga rami tulad. Ito a kabasa tano a pphangnin tano sii ko Allah. Antonaa ba na aya pkakowa ko gasol na so kipakakakailangan sii sa giyangkai a gasol. So aya iptilian iyan na kayo, a da pn magigango so kayo niyan na margn a kapkabiyag iyan, aya makakowa sa giyangkai a gasol. Para piyakapagnaw niyan alas 3 na final na pagkara. Next. Ikadowa, pkakowa sa gasol. O, ya Allah, pangnin ta so kaga. Sa miyakakowa sa number, poon iyan na 7. Poon iyan na 7, ilaya niyo. 714. 714. Sa adn a numero niyan a 714, kataya so gasol ka dn maosar. Balasan kano o Allah. Antaa na number iyan a 714. 714. Kataya so gasol iyo, abra niyo. Da, bilangan tano sa taman sa 10. Isa, dowa, tlo, pat. La hawla, miyaka-collapse ka, miyaka-collapse wata. Tonas kiki number san. La hawla wala quwwata illa billah. Barakallah. Pakambarakat na rktano, ay wallah. Di tano pakalilipatan, mapitan, aya muhadir tano, na isa on so antonaa ba na isa ko manga ulama tano, a si Doktor Muhammad Taib Pangka. Tonaa, miyalangan so gasol, ano pn? Na, tonaa mapita, aya gasol? Aya gasol mapita? Ha? Ibgay sa kiran o gasol mapita ka, alam mo na mga wata ka, na ponot na ka. Aba, adn a gasol. Kasi ko miyaona na dowa gawii, tlo gawii, adn a gasol. Na, aya pkakowa sa giyangkai a ikatlo a gasol. Aya pkakowa sa giyangkai a moripori a gasol imanto. Pangnin tano pn a gasol tano mapita. Aya poon anan a merianda one. Aya di, amay ka dn balik a pndowa tano pn. Ikadowa na 6, 8, 168. So adn a numero niyan a 168, katii so gasol ka, adn ka mabreaking amay, masha Allah. Kaoto so miyakakowa sa gasol, pakambarakat rkano o Allah. Amay ka dn balik, batiya tano pn so kafaratul majlis. Balasan kano o Allah sa madakl a mapiya, niyan o giyangkoto a kabasa tano, kna ba imanto bo i kaprapol tano sa gasol, khapakay a mapita odi na taman sa di tano makapasad, batiya tano so Suratul Asr, ka oman i isa na miyakatindg nga da makarapol sa gasol. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr. Innal insana lafi khusr, illa alladhina amanu wa amilus salihat, wa tawasaw bil haqq, wa tawasaw bis sabr. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Mapita aya pkabatiya na si Al-Qari Kamaruddin Sharif, giya so Al-Muqri. Aya muhadir tano na si Sheikh Abdul Hasib Tingkap. Ikadowa niyan, so isa ko manga ala